Noj qab nyob zoo cov mloog mos tshua, zoo siab tos txais nej los koom rau peb ntug xov tooj cua tshaj xov xwm nyob rau hauv tuaj ceeb Vias Cas. Ntsib sawv daws nyob rau hnub no yog hnub tim 27 lub 6 hlis 2025 txwm rau 8 hlis xiab ob. Pom tau tias 8 hlis xiab kuj tawm tuaj ho 6 hlis ntiaj teb lossis yog khov xom kuj yuav tag mus. Vam thiab cia siab hais tias peb kev ua qoob ua loo cog txhiaj laj txhiaj xws sawv daws kuj yuav rau siab ntso kom ncav cuag raws caij nyoog. Yog peb tsoom tub qoob loo leej twg ho xub cog tej txhiaj laj txhiaj xws lawm, yog fab los sawv daws kuj yuav tau kub siab tu, txhawm rau ua li cas kom peb tej qoob loo thiaj li yuav tau txais txiaj ntsig. Ib qho tseem ceeb caij no pom tau tias peb tej me tub me nyuam sawv daws kuj zeem ntaub zeem ntawv tag lawm, hais kiag li cov qib mos xya. No yog ib co tub ntxhais uas peb yuav tau txhawb nqa mus kawm vij xav a xij nyob rau yav tom ntej. Vam thiab cia siab hais tias tej ua niam ua txiv sawv daws kuj yuav npaj siab zoj zeeg, npaj nyiaj npaj txiaj, npaj khoom siv khoom noj, yuav xa tej me tub me nyuam los yog tso tej me tub me nyuam tuaj rau hauv teb chaws kawm, txhawm rau yuav zeem twv nrhiav chaw kawm. Tsis hais yuav yog kawm vij xav a xij ncua sij hawm luv ncua sij hawm ntev, kawm nyob rau vij dab nyas lais los yog maj ham lais los kuj yog ib qho zoo kawg nkaus. Nco qab ntsoov hais tias peb yuav tsum kawm yam uas peb nyiam, thiab peb yuav tsum xaiv yam uas pom tias kawm tau los peb yuav ua tau, kawm tag los peb yuav tau hauj lwm yooj yim ua lossis yog muaj hauj lwm ntau rau peb ua. Tos txais sawv daws los mloog rau peb ntug xov tooj cua hais xov xwm hnub no kuj muaj xov xwm tseem ceeb los tshaj tawm rau sawv daws tau mloog. Li ntawd txij no mus sawv daws sib cog los mloog xov xwm. Rooj ncauj lug xab maim xa mas zaum thib cuaj ntawm xab phas yeej xam phaum thib 10 tau xaus tseg yam muaj txiaj ntsig tiav. Raws li ntawv luam zej tsoom sau tias rooj ncauj lug xab maim xa mas zaum cuaj ntawm xab phas yeej xam phaum thib cuaj tau xaus tseg yam muaj txiaj ntsig tiav rau hnub tim 26 lub 6 hlis no nyob hov pab xoom heej xaj, uas yog ua thawj ntawm yawg Xais Xoom Phom Phu Vij Has thawj xab phas heej xaj, tuaj koom muaj yawg Thoos Lus Xim Xub Lis les kham thib kas loj khab nab npaum li has ngas peev xwm nrab phav tuam thawj teb chaws Laus, muaj yawg Xom Xais Xim Phaj Dos thawj pwm tsav, muaj tsoom kam tsav coj qib siab, qub kam tsav coj qib siab ntawm phav lav, tsoom xab mas xis xab phas heej xaj tuaj nrog koom. Yawg Xais Xoom Phom Phu Vij Has tau tham tias rooj ncauj lug zaum no tau sib sab laj txais yuav ntsiab lus tseem ceeb ib txhia xws li sib sab laj thiab txais yuav zaj lus tshaj xwm ntawm tsoom fwv hais txog kev teeb tsa leg ua phiaj xwm txhim kho xej thab kiv tsim neej, phiaj xwm nyiaj hauv lav, phiaj xwm nyiaj rau hli hauv xyoo 2025, thiab phiaj xwm rau hli qab xyoo 2025, mus nrog nraim rau kev teeb tsa leg ua ob vas lab heej xaj thiab kam hais daws teeb meem kub nruj fab xej thab kiv. Rooj ncauj lug tau ntaus nqi siab rau kev mob siab rau ntawm tsoom fwv uas tau siv txhua lub zog loj thiab nqua hu niam txiv zej tsoom laus txhua haiv neeg nkag rau kam teeb tsa leg phiaj xwm txhim kho xej thab kiv tsim neej heej xaj, phiaj xwm nyiaj hauv lav, phiaj xwm nyiaj uas tuaj yeem ua rau xej thab kiv nthuav txav tuaj nyob rau la dab 4% tawm, kev khaws sau nyiaj tau raws phiaj xwm, thiab lus kab tseg yuav tshab phiaj xwm nyob rau qab xyoo 2025. A tas nyiaj fawb los yog nyiaj tsis muaj nqis muaj qhov tsawg zuj zus mus lawm. Kam hais daws kev nyuaj yog tau txais kev mob siab rau, ua rau lub neej kam noj haus ntawm niam txiv zej tsoom txhua haiv neeg tau txais kev hloov kho zoo ib qib zuj zus tuaj. Rooj ncauj lug tau xab nawm kom tsoom fwv mob siab rau teev phiaj xwm hauj lwm kev khwv nyiaj kom raug raws lub zog qhov tseeb, sib cog khaws sau nyiaj ngau pab mas los ntawm kev khawb thiab xa tawm hej thaj kom tau txhij txhua raws kev cai lij choj, tsawg kev zam thiab tso phas xis a koos uas yuav ua rau tsoom fwv khwv tsis tau nyiaj, txhawb nqa thiab muab kev yooj yim rau kev nrhiav peev nyiaj ntawm vib xas has kiv hom me thiab hom nrab, kom mus txog rau xim xwaj los yog kev qiv txais nyiaj ntawm txhab nyiaj txiag kev lag luam kom ntau tuaj, muaj nab nyoos npais txhawb nqa kom tseeb meej, teev lais kas lag luam uas phab liv lossis ua tau nyob rau hauv teb chaws, txhawm rau hloov pauv kev yuav nkag los, thiab muaj maj tab kas cam kav kev yuav khoom lag luam nkag los yam fum fuais los yog luam thuam, Sib cog leg kev pab tib hub las vib xas has kiv kom muaj kev tawv qhawv, muaj txiaj ntsig zoo, mob siab rau hloov tig los mus thas xab maim hauv kev khaws sau nyiaj kom muaj las npov txhij txhua, tuaj yeem hlav sib txuas nrog rau txhia feem hauj lwm. Xab nawm kom tsoom fwv mob siab rau faib cheeb tsam kev phaj liv, teev cheeb tsam ua qoob loo tus tsiaj txhu uas yog keeb kwm thiab lub zog loj ntawm niam txiv zej tsoom txhawb nqa kev phaj liv ua pab ua pawg, tsim xab hab kos lossis tub qoob loo hom tshiab, txhawm rau tuaj yeem mus txog rau pob peev thiab kiab khw txhawb nqa phab es kab xus hauv kev phaj liv chiv puas thiab qhauv tsiaj, nrog rau muaj maj tab kas txwv txiav kev yuav khoom lag luam uas yus tuaj yeem phaj liv tau rau hauv yus teb chaws yam tawv qhawv, hloov kho lab npov xus lab pab thas lossis kwj cais dej, txhawm rau kom tuaj yeem siv rau kev ua qoob ua loo lub caij ntuj qhua tau, ntxiv kev tawv qhawv rau kam tuav tswj txuag pov hwm, siv xyoob ntoo npoo av hav zoov, muaj maj tab kas tawv qhawv rau kev rhawv xyoob ntoo peb hom hav zoov thiab ub thib nyas hej xaj, soj ntsuam tshuaj xyuas khoo kas xauj thiab khais npoo av ntawm lav, muaj kev suav sau txiaj ntsig kev puam tsuaj txog rau txheej xwm puav vij thiab maj tab kas yam tawv qhawv rau tus ua txhaum thiab yuam txoj cai. Rooj ncauj lug xab nawm kom tsoom fwv mob siab rau hloov kho lossis kho tej kev uas puas mus lawm, tshwj xeeb mas yog cheeb tsam yav hauv sab nrug deb nroog, kho txhia txoj kev tawm mus rau cheeb tsam ciam teb kev luam hej xaj, khoo kas hloov kho ntuj teb hiam ntawg ntiag, khoo kas puab ntswg thaiv av pob tus, kev tuav tswj cov tsheb thauj khoom lag luam hnyav yam tawv qhawv, tseem ceeb mas yog rau cov ua lag luam uas muaj tsheb thauj khoom hnyav dhau, ntxiv kev mob siab rau soj ntsuam tshuaj xyuas suav sau txiaj ntsig khoo kas nqis peev hauv teb chaws thiab txawv teb chaws, thiab muaj maj tab kas tawv qhawv rau cov npaum li xav uas tsis teeb tsa leg ua raws kev sib cog lus thiab laj npiaj kev cai lij choj. Rooj ncauj lug tau xab nawm kom tsoom fwv sib sab laj hloov kho khoo xaab tsim tus nqi hluav taws xob dua tshiab, vim muaj kev puam tsuaj rau hauv sim neej thiab huam nuaj kev lag luam hom me thiab hom nrab. Xab nawm kom tsum kev sib sab laj khoo kas hej thaj tshiab txhua hom, kub siab rau suav sau khoo kas uas tau tso cai mus lawm, cov khoo kas uas ua hauj lwm qeeb tsis muaj txiaj ntsig zoo, tso tseg cov khoo kas uas yog hom xis thiab xis npuaj, tshuaj xyuas dua kus kais kev khaws sau nyiaj los ntawm khoo kas txhim kho fab hej thaj nkag ngau pab mas hauv lav. Xab nawm rau tsoom fwv kom ntxiv kev hais daws teeb meem txheej xwm kam tso tseg kev kawm, hloov kho khu nab phaj kev kawm ntaub ntawv, soj ntsuam tshuaj xyuas txhawb nqa kam faib ngau pab mas lossis ca xam nyiaj rau cheeb tsam kev kawm ntaub ntawv, kev kho mob nkeeg kom raug raws li kev tseem ceeb uas phas lav tau mob siab rau. Ntxiv kev tawv qhawv rau kam tuav tswj txhia lub hab lom zem npas thwm, sib cog txhim kho qauv tes dag zog txhua txhia fab kom muaj khu nab phaj tau raws li kev xav tau ntawm kiab khw dag zog nyob rau hauv teb chaws thiab txawv teb chaws. Sib cog leg ua nab nyoos npais toj thees lossis muab txiaj ntsig zoo rau leej neeg thiab yim neeg uas muaj txiaj ntsig rau lub teb chaws. Rooj ncauj lug tau phiaj yeeg lus qhuas ntxhias rau tsoom fwv uas tau mob siab rau yam tseeb tiag hauv kev teeb tsa leg ua kab ke pov hwm teb chaws pov hwm kev nyab xeeb thoob zej tsoom txhua fab yam mob siab rau thiab muaj txiaj ntsig tiav raws lus kab tseg. Tuaj yeem txuag pov hwm tau kev thaj yeeb sau fab kas moos, sim neej muaj kev nyab xeeb muaj laj npiaj zoo. Rooj ncauj lug tau tawm lus pom yam mus mus los los rau haj phiaj xwm txhim kho xej thab kiv sim neej 5 xyoos zaum thib 10 txij xyoo 2026 txog 2030, uas rooj ncauj lug tau muaj kev pom zoo ua ke. Ua ke ntawd tsoom phub thees kuj tau xab nawm qee nqe lus pom rau kev tso phiaj xwm, tshwj xeeb mas yog kom tshawb fawb dua vib xais thav lossis lub zaim muag thiab nyuj thaj xaj ntawm kev txhim kho kom koom thoob zeej ua ke, thiab tshuaj xyuas dua kev teev paub maim los yog teev lub hom phiaj kom raug, thiab tua xib npoj ntawm phiaj xwm hauj lwm cuv xum kom tseeb meej raug dua qhov qub. Xab nawm kom teev yuav feem hauj lwm qoob loo thiab poos teej phaj lis tab phas qoob loo ua npu lib mab xiv, nthuav txav kab ke kam tsim xej thab kiv es kab laj yus ua yus tswv los ntawm kauj ruam npu thaj lub, uas mus nrog nraim rau xej thab kiv digital kom tseeb meej. tshawb fawb lub zog loj hauv kev khwv nyiaj los ntawm khoo kas nqis peev hom loj, kam tsim feem hauj lwm hlua taws xob thiab phab las ngas thos thees, txhawm rau ua kom tau raws kev txhim kho thiab tua tswj, hloov kho khoo xaab tus nqi hlua taws xob kom tsim nyog, tsim phiab xwm phwb thaam khoom laaj. Tseem ceeb mas yog kam tsim thiab kho tej kev taug mus los nyob rau txhia lub xeev yam muaj cus xum lossis mob siab rau, faib kev teeb tsa leg nab nyo npais thiab phiab xwm cav xam lossis faib av hav zoov thiab npoos av kom muaj la npov mus nrog nraim rau kev faib zej zog thiab a xij, txhawm rau kom muaj kev yooj yim rau kev tuav tswj npoos av, kom sib cog txuas ntxiv tshawb fawb hloov kho qee ntsiab lus ntawm phiab xwm txhim kho xej thab kiv sim neej heej xaj 5 xyoos zaum thib 10 kom tseeb meej thiab muaj la npov, txhawm rau npaj xab nawm txais yuav rau rooj ncauj lug thawj thawj zaug ntawm xab phas heej xaj phaum thib 10. Rooj ncauj lug tau sib sab laj thiab txais yuav nab nyo npais txhawb nqa kam tsim kho thiab kho tej kev nyob rau ncua tshiab, uas yog mob siab rau cov kev tseem ceeb ib co, muaj kev teev ncua sij hawm kam teeb tsa leg ua kom tseeb meej. Rooj ncauj lug tau tshawb fawb thiab txais yuav kev teeb tsa leg ua txhia nab nyo npais nib tib kam, kus kais lwm lwm yam hauv kev txhim kho phab las ngas los yog lub zog hlua taws xob, xab nawm rau tsoom fwv kom muaj kev tshuab xyuas thiab suav sau dua kev leg khoo kas phab las ngas hlua taws xob, thiab muaj maj tab kas yam tawv qhawv rau khoo kas uas tau tso cai mus lawm, tab sis tsis muaj kev txhim kho. Muaj phiab xwm tseeb meej rau kam teev cheeb tsam txhim kho lub zog hlua taws xob. Tshwj xeeb mas yog lub zog hlua taws xob dej poob tsag, lub zog hlua taws xob cua lossis phab las ngas loos, lub zog hlua taws xob duab tshav ntuj thiab lwm lwm yam. Seem no lawm rooj ncauj lug kuj tseem tau mloog kam tshaj xwm txog rau kev teeb tsa leg ua xyoo ntoj ncig laus thiab kab ke phiab xwm yav tom ntej. Rooj ncauj lug tau phiab yeeg lus qhuas ntxhias rau tsoom fwv uas tau mob siab rau coj puj txhua feem xyuam hauv sim neej, ua tswv cuab teeb tsa leg ua xyoo ntoj ncig laus uas khwv tau peev nyiaj los ntawm cov tub lag luam ntoj ncig tuaj yeem ua rau sawv daws muaj hauj lwm ua, pab rau kam hais daws lub neej kam noj haus ntawm niam txiv zej tsoom zoo ib qib zuj zus tuaj, tuav tswj txhawb nqa thiab txhim kho hauj lwm ntoj ncig kom muaj txiaj ntsig zoo, teev txhia cus xum kev ntoj ncig uas yog npu lib mab xiv mus nrog nraim rau kev ntoj ncig tham mab xaj, pab vas xaj, vas thab nab tham uas zoo, thiab kev khwv noj khwv haus ntawm niam txiv zej tsoom txhua haiv neeg nrog rau lwm lwm yam sab nraud ntxiv. Xab phas Heej Xaj tau txais yuav mab tib plaub tsab. Xov xwm ntawv luam ntawm teb chaws Laus tau sau paub tias Xab phas Heej Xaj tau qhib txais yuav mab tib ntawm Xab phas Heej Xaj plaub tsab nyob rau rooj ncauj lug xab mais xa mas zaum thib 9 ntawm Xab phas Heej Xaj phaum thib 9, nyob rau hnub tim 26 lub 6 hlis xyoo 2025 no. Ua thawj los ntawm yawg Xais Xum Phos Phum Vim Has, thawj Xab phas Heej Xaj. Tom qab ntawm tsab qauv mab tib tau xab nawm nyob rau hauv rooj ncauj lug, txhawm rau tsoom xa mas xiv xab phas nyob rau txhua cheeb tsam xaiv tsa tau sib cog los tawm lus pom kom muaj ntsiab lus txhij txhua tseeb meej raug mus raws li txheej xwm qhov tseeb nyob rau kev txhim kho xej thab kiv. Mab tib Xab phas Heej Xaj tau txais yuav nyob rau zaum no muaj tag nrho yog plaub mab tib xwm. Mab tib txais yuav tsab npaum lais ngas ntawm kev teeb tsa txhia nab nyob npais nib tib kam koos kais lwm lwm yam nyob rau kev txhim kho lub zog hluav taws xob. Mab tib txais yuav tsab npaum lais ngas ntawm kev suav sau ntaus nqi kev khos xab nas, kev cai lij choj nyob rau hauv thoob teb chaws. Mab tib hais txog rau kev txais yuav tsab npaum lais ngas txog rau nab nyob npais txhawb nqa txhim kho kev nyob rau ncua sij hawm tshiab. Mab tib txais yuav kev teeb tsa tso phiaj xwm ua lub luag hauj lwm ntawm rooj ncauj lug xab mais xa mas zaum thib 8 thib 9 thiab tso phiaj xwm rau rooj ncauj lug xab mais xa mas zaum thib 10 ntawm Xab phas Heej Xaj phaum thib 9. Qhib npus mab haum las tub ntxhais hluas nyob Vaj Xus Ntxum nyob rau xyoo 2025. Xov xwm ntawv luam ntawm teb chaws Laus tau sau paub tias peev xwm nrab tub ntxhais hluas Pab Tib Vaj Laus tau teeb tsa phib thi qhib npus mab haum las tub ntxhais hluas nyob Vaj Xus Ntxum nyob rau xyoo 2025 hauv lub ntsiab lug tub ntxhais hluas nyob Vaj Xus tiam tshiab. Hauv lub ntsiab lug tub ntxhais hluas nyob rau tiam tshiab, nthuav txav txog rau npus npaj los ua digital, tau tsa sawv nyob rau hnub tim 25 txog 29 lub 6 hlis xyoo 2025 no, nyob rau hauv chaw ua lag luam Laus Aiv Tev. Tuaj koom nyob rau zaum no muaj yawg Xis Las Voos Khuv Phais Thos, thawj peev xwm nrab Niam Laus Xaab Xaj, muaj yawg Npoj Vias Kham Voos Das Las pwm tsav hauv hwm tsav tech no los xis thiab qhob mus xov xwm, muaj lwm pwm tsav, muaj lwm thawj oos kas teeb tsa Mab Has Xos hauv peev xwm nrab, muaj tuam siv thiab nrog rau cov uas muaj feem xyuam tuaj koom. Nyob rau lub sij hawm no, yawg Mos Xais Lauj Muas Xyooj, le qhas qhab nab npaum li has ngas peev xwm nrab tub ntxhais hluas Pab Tib Vaj Laus thiab kev ua thawj nyob rau kev teeb tsa lub koom txoos tau los tham nyob rau phib thi no tias, kev ua lub koom txoos nyob rau zaum no yog yuav los nthuav txav txog rau kab ke ntawm phab nab nyob npais ntawm lav phiaj xwm txhim kho tub ntxhais hluas Nyau Vaj Xus 5 lub xyoo zaum thib ob, nyub thab xaj txhim kho tub ntxhais hluas Nyau Vaj Xus xyoo 2021 txog rau xyoo 2030, uas yog yuav tsim nkeej qhais thiab txheej xwm puav vij rau tsoom tub ntxhais hluas Nyau Vaj Xus, txhawm yuav qhib sij hawm rau tsoom tub ntxhais hluas Laus txhua haiv neeg tau los phiaj yeeg txog kev muaj rab peev xwm, txhawb txog rau kev xav tau ntawm tsoom tub ntxhais hluas kom tuaj yeem mus txog rau tej qhob mus xov xwm tseem ceeb thiab muaj txiaj ntsig. Kuj yog ib qho kev sib tw txhawm yuav los ua npoj ntws tos txais peb hnub tseem ceeb ntawm teb chaws ntawm phab hnub teeb tsa qhab nab tub ntxhais hluas puv yeeg 70 xyoo. Kev npaj rau rooj cog lug loj phub thees tub ntxhais hluas thoob teb chaws zaum thib cuaj uas yuav qhib nyob rau sai sai no. Dhau no lawm nyob rau koom txoos zaum no kuj tseem tau muaj kev tso phiaj yeeg khoom lag luam phab lib tab phas tub ntxhais hluas, tso duab phiaj yeeg txog rau mus xwab 70 xyoo ntawm qhab nab tub ntxhais hluas hauv Tuam Ceeb Vias Cas, tub lag luam phaum hluas ntawm teb chaws thiab ve thi sib sab laj hloov kev kawm paub, sib tw sau zaj lus ntawm tsoom tub ntxhais hluas, tso ntshav thiab nrog rau lwm lwm yam. Hlawv tshuaj muaj yeem nyob rau zim txwv hnub xa kus ntiv thaiv tshuaj muaj yeem tig los pum yeej 38 xyoo. Hwm tsav pov hwm kev nyab xeeb tau tsa koom txoos rhuav tshem hlawv cov tshuaj nees tshuaj vwm tshuaj muaj yeem nyob rau zim txwv hnub xa kus ntiv thaiv tshuaj muaj yeem tig los pum yeej 38 xyoo, uas yog suav tab txij li thaum hnub tim 26 lub 6 hli thaum xyoo 1987 txog rau hnub tim 26 lub 6 hli xyoo 2025 no. Koom txoos hais los no tsa sawv nyob rau hnub tim 26 lub 6 hli xyoo 2025 nyob rau ntawm zos Num Xa Ab, moos Xais Tha Nis hauv Tuam Ceeb Vias Cas, uas yog muaj yawg Xom Xais Xim Phas Nros thawj pwm tsav thiab muaj yawg Phum Ej Vib Lais Lab Kham Fom lwm thawj pwm tsav, pwm tsav hauv hwm tsav pov hwm kev nyab xeeb, kev yog thawj qhab nab kas mas thi kas hais daws txheej xwm yeeb tshuaj nyob rau qib teb chaws, nrog rau cov muaj feem xyuam sawv daws tuaj koom ua ke. Nyob rau sij hawm li tau hais los no, yawg Phum Tho Kham Keej Phuam Lab Mab Nis lwm pwm tsav hauv hwm tsav pov hwm kev nyab xeeb, thawj qhab nab kas mab kas hais daws txheej xwm yeeb tshuaj nyob rau hauv teb chaws, kuj tau los tshaj xwm hais txog rau kev ua lub luag hauj lwm tiv thaiv tshuaj muaj yees nyob rau ncua sij hawm ib lub xyoos dhau los, uas yog pom tau hais tias yeeb tshuaj muaj kev nthuav txav nyob rau hauv qab ntuj khwb los kuj yog li nthuav txav los mus rau peb leej tib neeg. Suav hnub nce ntxiv zuj zus tuaj, tsim kev puas tsuaj txog rau kev txhim kho xes thas kiv sim neej, kev txhim kho phab txuj ci kev cai dab qhuas, los mus txog rau phab hauj lwm kam meem kev xav kev ruaj khov ntawm lub teb chaws los kuj yog li hauv lub ntiaj teb. Nyob li ntawm peb teb chaws Laus yog ib lub teb chaws uas ntsib nrog rau txheej xwm phab yeeb tshuaj, tsim kev puas tsuaj txog rau kev txhim kho hauv lub teb chaws, thiab ua rau kev nyuaj txog rau ntawm phab kev ua lub luag hauj lwm. Yog li ntawd, phab thiab tseem fwv tau muab siab txog rau kev qhia paub kev puas tsuaj txog rau ntawm phab yeeb tshuaj, thiab siv zog rau kev hais daws txog rau kev ua lub luag hauj lwm li tau hais los no. Tshwj xeeb mas yog muab kev khos xab nas nthuav qhia kev puas tsuaj rau sim neej tau paub, thiab kom sib cog muab siab khos xab nas kev kawm paub nthuav qhia kev cai li choj thiab kev puas tsuaj los ntawm yeeb tshuaj rau zej tsoom sawv daws tau paub, txhawm rau kom sawv daws zam deb dav ntawm tej kev puas tsuaj los ntawm yeeb tshuaj. Tshwj xeeb yog kom zej tsoom nyob rau yav qaum teb sawv daws tso tseg ntawm txoj kev cog yeeb, vim nyob rau sij hawm yav tas dhau los muaj 58,185 yim neeg uas muaj paub maim nyob rau ntawm tus ko tau yeeb tshuaj, tus raug kev puas tsuaj thiab coj tuaj nkag rau hauv tsev cim yeeb. Thoob plaws hauv peb teb chaws muaj yog 14 lub xum nyob rau xyoo 2024, muaj tag nrho yog 8,476 leej, poj niam yog 392 leej. Cim tau yeeb thiab xa rov qab mus vaj mus tsev lawm yog 5,427 leej, poj niam yog 276 leej. Niaj hnub tam sim no kuj tseem rov cim yeeb txog rau cov uas cim tsis tau tau ntawd yog 3049 leej, poj niam yog 96 leej. Nrog rau no tseem fwv kuj tseem mob siab rau kev txhim zos ua zos tsis muaj kev quav yeeb quav tshuaj tau tag nrho yog 3222 lub zos, txhim tau cov zos uas tsis muaj plaub muaj ntug yog 2899 lub zos. Los mus rau tej tsev kawm ntaub kawm ntawv, tsev kawm ntawv nyob rau qib pab thum thiab npas thab nyum thoob plaws hauv teb chaws uas tsoom tub kawm tsis muaj tus quav yeeb quav tshuaj muaj tag nrho 5917 lub tsev kawm. Nrog rau no kuj tseem tau mob siab rau kev ua lub luag hauj lwm hais dawm txog rau txheej xwm yeeb tshuaj ntawm leej neeg tus quav yeeb quav tshuaj tau ntau rooj plaub thiab nte tau leej neeg ntau leej txhawm rau coj los mus hais dawm plaub ntug raws li kev cai li choj, thiab kuj tseem muab tej yeeb tshuaj uas khuav tau los no coj los hlawv pov tseg txhawm rau ua li cas kom tsis txhob muaj nyob rau hauv sim neej txuas ntxiv lawm tom ntej. Ceeb toom tshais yawg Kham Phas Npus Pham Khum mus ua hauj lwm tshiab nyob rau hwm tsav kev ncaj ncees. Raws li ntawv luam zej tsoom sau tias phib thi ceeb toom teeb tsa xam zej tsoom siab kawg tau tsa sawv rau hnub tim 26 lub 6 hli no nyob xam zej tsoom siab kawg uas muaj niam phauj Vias Thoos Xis Phas Dos, khab nab le khas thib kas peev txwm nrab phab, le khas khab nab npaum li has ngas phab thawj xam zej tsoom siab kawg, muaj lwm thawj nrog rau tub coj xwm tsav coj tuaj nrog koom. Yawg Khun Xub Vas Xub Tham Mab Voos, thawj khab nab txum phab, thawj pawg teeb tsa tub coj xwm xam zej tsoom siab kawg tau los nyeem tsab nras lav ntawm tuam thawj teb chaws Laus uas yog ua raws lav thab tham mab nus hauv teb chaws Laus tsab hloov kho muaj thib 6 maj tas 68. Qhov tsib, ua raws kev cai li choj hais txog xam zej tsoom siab kawg tsab leb thib 22 thav xom pho xos nqis hnub tim 10 lub 5 hlis xyoo 2017. Ua raws ntawv xab nawm ntawm thawj xam zej tsoom siab kawg tsab leb thib 555 thav xom po xom xom nqis hnub tim 16 lub 6 hlis xyoo 2025. Tuam thawj teb chaws coj kev mus vaj huam sib luag zej tsoom Laus tawm tsab nras lav maj tas 1, tshais yawg Kham Phas Npus Pham Khum, kas mab kas txum phab, lwm thawj xam zej tsoom siab kawg mus txais ua hauj lwm tshiab nyob rau hwm tsav kev ncaj ncees. Nyob rau phib thi no, niam phauj Vias Thoos Xis Phas Dos tau muaj lus ntuas qhia tias hla npob ntws hauv kev teeb tsa leg ua lav thab tham mab nus thiab kev cai li choj, tshwj xeeb mas yog kev cai li choj hais txog xam zej tsoom, kev cai li choj hais txog tus phib phas xam, thiab kev cai li choj hais txog tub coj xwm lav thab kom. Nyob rau yav tag dhau los yog tsis ntsees hloov kho koom cav kam teeb tsa thiab tub coj xwm kom muaj kev ruaj nreb tawv qhawv, txhawm rau sib cog leg ua lub luag hauj lwm kam moos uas phas lav tau muab cob rau, thiab tau muab kev tshais tshem chaw txum hauj lwm qib kam tsav coj ntawm xam zej tsoom siab kawg mus txais ua hauj lwm tshiab nyob rau feem hauj lwm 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 yam, txhawm rau sib cog leg ua txhia lub luag hauj lwm kam moos uas tseem ceeb phas lav tau muab cob rau. Li ntawd, kev tshais chaw txum hauj lwm ntawm tsoom tub coj xwm coj pug tuav tswj txhua la dav yog ib qho la kas coj pug ntawm phab uas la ntxhias la kas muaj nce muaj nqis muaj nkag muaj tawm rau tub coj xwm txhua la dav, kev yog hauj lwm pos kab tib lossis hauj lwm ua xwm yeem, thiab ua raws kev nqua hu xav tau ntawm lub luag hauj lwm nyob rau ncua tshiab, ua kom kev tshais tshem tsoom tub coj xwm nkag ua hauj lwm vib xam xij raws feem hauj lwm, raws kev nqua hu xav tau kev tuaj yeem raug lub luag hauj lwm vib xam xab phob ntawm yus. La ntxhias fab khun thaj kam moos, khun xum npav xim tham pas tis vaj, kev paub kev tuaj yeem hauv kev coj pug tuav tswj kom raug raws tam neej hauj lwm uas tau muab cob rau. Nyij Pooj txhawb peev kev kawm ntaub ntawv rau teb chaws Laus xam raug tus nqi tag nrho yog 420 lab yim. Ntawv luam zej tsoom Laus tau sau paub tias nyob rau hnub tim 25 6 hlis 2025 dhau los no, nyob hwm tsav txawv teb chaws hauv peb teb chaws Laus tau muaj koom txoos sib hloov khoom kas txhawb peev kev kawm ntaub ntawv, kev txhim kho leej neeg los ntawm tsoom fwv Nyij Pooj uas tau muaj pab rau hauv peb teb chaws Laus xam raug tus nqi tag nrho yog 420 lab yim. Sawv cev tog teb chaws Laus muaj phauj Foom Xab Mub An La Vas, lwm thawj hwm tsav txawv teb chaws hauv peb teb chaws Laus. Sawv cev tog teb chaws Nyij Pooj muaj yawg Kho Ib Xub Mib Xwb Tau Mub, tuam siv Nyij Pooj txum nyob rau hauv peb teb chaws Laus nrog rau tub coj xwm ntawm ob lub teb chaws tuaj koom ua pov thawj ua ke. Ncua sij hawm 25 lub xyoo dhau los, kev txhawb nqa los ntawm tsoom fwv Nyij Pooj rau fab kev kawm ntaub ntawv kev txhim kho leej neeg los yog peev kev kawm ntaub ntawv GDS tau txhawb nqa tsoom tub coj xwm hluas nyob rau hauv peb teb chaws Laus 5000 leej mus kawm txuas ntxiv nyob rau ntawm teb chaws Nyij Pooj xws li xa qha kev npau lib ham lav, xa qha xi thaj kiv kev lag luam xa koos thiab xa qha qoob loo thiab xyoob ntoo, nrog rau lwm lwm yam ntxiv nyob rau txhua lub tsev kawm uas muaj koob nrov npe hauv teb chaws Nyij Pooj, txhawm kom tsoom tub coj xwm no muaj kev kawm paub muaj tsab peev xwm muaj pab xub kas uas tuaj yeem kawm paub nyob rau ntawm teb chaws Nyij Pooj, yuav coj tej kev kawm paub nyob rau ntawm teb chaws Nyij Pooj los siv los txhim kho rau hauv peb teb chaws Laus kom muaj kev vam meej thiab zoo dua qub mus lawm yav tom ntej. Dhau ntawd lawm tsoom fwv Nyij Pooj kuj tseem tau pab ntau yam ntau tsav nyob rau txhua txhia thaj tsam hauv peb teb chaws Laus uas tau txais kev puas tsuaj los ntawm txheej xwm ntuj teb hiam thiab suav sau hoob pob txiv tawg uas tseem tsis tau tawg poob khuam nyob rau hauv peb teb chaws Laus ncua sij hawm ntau lub xyoo dhau los, thiab kuj tseem txhawb nqa ntau yam ntau tsav pab rau peb teb chaws Laus. Nyob rau sij hawm no lwm hwm tsav txawv teb chaws hauv peb teb chaws Laus kuj tau pheej yig kev ua tsaug tuaj mus txog rau tsoom fwv Nyij Pooj thiab tuam siv Nyij Pooj txum nyob rau hauv peb teb chaws Laus uas tau muab peev pab kev kawm ntaub ntawv rau teb chaws Laus zaum no. Vam thiab cia siab hais tias yuav tau txais peev pab yam ua ntu zus mus lawm yav tom ntej los ntawm tsoom fwv Nyij Pooj. Tom qab ntawd kuj tau foom lus zoo mus rau tsoom fwv Nyij Pooj thiab tuam siv Nyij Pooj txum nyob rau hauv peb teb chaws Laus kom txhua leej tsuas muaj lub dag zog khov kho thiab ua lub luag hauj lwm zoo dua qub mus lawm yav tom ntej. Tsev kho mob Phoos Xab Vam International yuav ua kom tiav nyob rau hauv 18 lub hlis txog rau 28 lub hlis. Koom Txoos tso xis las lwv khoos kas txhim ua lub tsev kho mob Phoos Xab Vam International teeb nyob rau ntawm txoj kev Kais Xom Phoos Vim Has ntawm zos Phab Khaum moos Xais Thas Nis hauv tuam ceeb Vias Cas. Koom Txoos hais los no tsav sawv nyob rau hnub tim 26 lub 6 hlis xyoo 2025 uas yog muaj yawg Kham Laim Xim Pab Xwm, lwm thawj peev xwm nrab niam laus Xeeb Xam, muaj phauj Vib Pha Vas Phoos Vim Has, thawj pawg pab rau sim neej xab phas heej xaj, thiab muaj yawg Phoo Tho Xes Nuas Xais Nyab Laj, pawg npau li xav Phoos Xab Vam, nrog rau tsoom qhua tau txais lus caw tuaj koom nyob rau zim txwv tso xis las nws txhim ua lub tsev kho mob Phoos Xab Vam International. Uas yog lub tsev kho mob no yuav ua kom tiav nyob rau ntawm 18 lub hlis txog rau 24 lub hlis tom qab tiav ntawm kev tso xis las lwv lawm. Lub tsev kho mob no yog lub tsev kho mob xya tshooj thiab ib tshooj nyob rau hauv qab av. Muaj cov txaj rau neeg tuaj kho mob tag nrho yog 50 lub. Dhau ntawd lawm kuj tseem yuav thuav txav cov txaj no mus ntxiv zuj zus kom tau li ntawm 119 lub txaj nyob rau hauv lub tsev kho mob li tau hais los no. Lub tsev kho mob no yuav siv tej cuab yeej thas xab mais los mus pab rau leej tib neeg, txhawm rau tshuaj ntsuam neeg lub nrog cev lub dag zog ntawm leej neeg tus uas muaj mob, uas yog yuav siv tsoom tub xiauj xas uas muaj kev paub kev txawj ntse los mus nyob rau hauv lub tsev kho mob no txhawm rau pab cawm pab kho peb leej tib neeg tus mob kom zoo tus qab. Li peb sawv daws mloog mus no kuj yog xov xwm. Cov mloog mas tshua sawv daws pom tau tias xyoo no yog ib xyoos uas muaj ntuj nag kawg nkaus li ntawd, kev los nag nyob rau txhua txhua lub sij hawm ntau thaj tsam kuj muaj dej tees dej nyab. Vam thiab cia siab hais tias peb niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws tseem ceeb yog tej txiv tsev, sawv daws yuav kho yus tej tsev kom khov kho. Ho leej twg ho muaj tej vaj tsev nyob rau tej qhov chaw qis uas ib txwm kawg muaj dej nyab dej teev los, sawv daws yuav tsum tau khaws sawv daws tej txhuv tej nplej lossis yog tej khoom noj khoom siv tso rau tej qhov chaw siab kom muaj kev tso siab. Tsam ib chim ntuj ho los nag ntawg ntiag lossis yog dej nyab ntawg ntiag tuaj, ces kuj ho yuav tshem yuav tshais tsis yeej yuav ua rau muaj kev puas tsuaj txog rau tej cuab yeej khoom siv. Los txog no peb ntu xov tooj cua hais xov xwm lub sij hawm tau tag lawm. Li ntawd sij hawm kawg no tus hais xov tooj cua foom lus zoo rau sawv daws kom ntsib kev noj qab nyob zoo. Rau txog sij hawm peb lim sib ntsib dua, sawv daws nyob zoo.